Asapso bak le arve kejang anta telehor adolong langkanglo. Bonta nonpu arni anta selamle, komatlo kechokche. West Karbi Anglong Phelangpi mate Kheroni lapen Hamren arongsopi adak kacheleng atovarpi Jengkha telehor adolong kaselam ningkan 15 arta plengtanglo. Lapen asapso bak le arve kejang anta labangso telehor adolong langkanglum chok titi ajok Jengkha, Kolonga, Baithalangso, Dongkamukam lapen Hamren school lo charli aklim somar lapen college lo charli ariso ejang atum pen chenglok theng lohan chojor cholang keso ke-un-e kachepon apor ahut pusita lapupu tovar kachekap un-e, chedam un-e, chevang un-e kesung thektik kachetong nang rat atum kaningri hangjo hanghai abirta Kheroni pen Rensing Teron, News Fast Karbi Anglong asahem along birta nangpale. Lasi labangso kesung aputhak komatsi kechokchelo? Contractor si kechokche ma, mate Karbi Anglong Autonomous Council kachari kethe keding atumsi kechokche adai kedolo pusi kesung kachetong kephovek arat atum ning kangsamsi alamthe chepaklang. Lasi Diphu, Dispur, Delhi jakong kangtang kring BJP triple engine kacharibom Kewal Vika Aru Vika lapen Parivartan Aru Unnayana alamthe ateng pensi keklem kachepapleng serakji aphansi rat atum tovar cholang pronglo pusi pherangke athengno lamthe nangchepaklangdun. Kheroni pen Rensing Teron, এইখন News Fast দলং Karbi Anglong. দীৰ্ঘদিনীয়াৰ পৰা দেখা বহুত পাইছো দিনৰ পৰা যদিও, দেখা পাই আছো, হয়। কি অসুবিধা হৈছে এইটো? এইটো বহুত অহা যোৱা অসুবিধা হৈ আছে। এতিয়াতো দেখিছেই পানী, কিমান পানী। ক'ৰ পৰা আহিছে আপোনালোকে? আমি আহিছো নগাঁৱৰ পৰা। ক'ত যাব এতিয়া? এতিয়া আমি খেৰণি যাম, লংকা। আপোনালোকে এইখন ৰাস্তা দি অহা যোৱা অহা কৰি যোৱা থাকে নেকি? কৰোঁ, সদায় কৰোঁ। চৰকাৰক কি ক'ব আপোনালোকে? চৰকাৰে চাব লাগে, ইমান দিন হ'ল এইটো, বহুত দেৰি হৈ গ'ল না, সোনকালে বনাব লাগে। বহুত লেন্থি অহা যোৱাটো প্ৰচেছ। বহুত অসুবিধা হৈ আছে। অসুবিধা হৈ আছে, অসুবিধা হৈ আছে। ঠিক। তোমালোকৰ ভুক্তভোগী ভোগীটো লাগিছে, ভয় ভয় লাগিছে। বাই চান্স যদি সোমাই যালে, একটা জেগা সোমাই যালে গাড়ীটো মানুহ চেচ লগতে। সেইটো কাৰণে ৰাস্তা লগত এতিয়ালৈকে বনোৱা নাই। ৰাতিপুৱাটো আৰু আছিল, এতিয়াতো অলপমান কমি গ'ল বুলিয়ে। অকণমান কমিছে। এতিয়া ৰাতিপুৱাটো বহুত কষ্ট হৈছিলে, যাবৰ কাৰণে মানে বহুত ভয়। এতিয়াতো মানুহবিলাক পাৰ কৰা দেখি কিনি আমি গৈছোঁ। তুমি ক'ৰ পৰা আহিছা? আমি এতিয়া দেউতিনালিৰ পৰা আহিছোঁ। ক'ত যাবা তুমি? এতিয়া আমি জেংখা যাম। জেংখা যাম। তুমি এইখন ৰাস্তা দি অহা যোৱা কৰি অহা যোৱা কৰি থাকোঁ। এখন ৰাস্তা ক'লৈকে যায় এইটো? এখন লগা হামৰেং লৈকে যায়। হামৰেং। হামৰেং লৈকে ক'ৰ যায়। পৰা ক'ত যায়? হামৰেঙৰ পৰা? এইটো চিধা ডিফুৰ পৰা চিধা হামৰেং লৈকে চিধা ৰাস্তা আছে। একেবাৰে যিটো পানী ডাঙৰ হ'লে যাতায়াত বন্ধ হৈ যায়। জাগাটো বন্ধ হৈ যায়। যদি আৰু আজি ৰাতি পৰে, তো ৰাস্তাটো বন্ধ পুৰা। পুৰা ফ্লাড হ'ব, ইয়ালৈকে ফ্লাড হ'ব। চৰকাৰক কি জনাবা তুমি? চৰকাৰে কি ক'ম আৰু, সোনকালে মানে বনাই দিলে ভাল, আমাৰ কাৰণে, পাব্লিক কাৰণে, চবৰ কাৰণে ভাল হ'ব, হয় নাই? সিহঁতেওতো অহা যোৱা কৰে, চব ডাঙৰ মানুহ অহা যোৱা, আমাৰ কাৰণে মাত্ৰ নহয় ৰাস্তাটো, চবৰ কাৰণে হয়। এতিয়া সিহঁতে অহা যোৱা কৰিলে তো সিহঁতৰ কাৰণে ৰাস্তা লাগিব, আমাৰ কাৰণে মাত্ৰ নহয়। এতিয়া মানে চৰকাৰক এইটোৱে মানে সোনকালে বনাই দিলে আমাকো ভাল, সবকে ভাল, এইটোৱে ক'ব বিচাৰিছোঁ মই। ধন্যবাদ। Pini nelitum ke just met pen Kheroni pensi kevang, ta Kheroni laso dolong abang Jengkha parchot laso adim abang ke arjiding kloilo, pining pensi ningkan 10 soselo laso dolong abang ke, lapen laso dolong lo abang ke kopai kelangno pen komane apran kedam dolo, komane amui kedam dolo, apran amui damdet aphi pusitame, pini ke ningduk meme alamthe lason anlo, je ladak abang kaike ningkan 1 along batai 10 batai 15 dak lang lumlum. Laso lang kinglumlum alogot abang ke jasemet pet students atum ansi jinso meme. Students atum abang ke dak lang kanglum pen kevang kedam siksak. Amuhet sitame nelitum la video footage sitame do, dak abang osomar atum an ke isi Tata Mobile a truck pensi dak pen kepapar. Lasonsi dak abang osomar atum kevang kedam risky alam do, dak ke lang thidut apor tente mane oso aphan lang pondet pote malo la daito enpo. Si labangso adim abang ke tongsekot pen kepatangdetji aphansi Karbi Anglong Autonomous Council, PWD department ke CEM Tuliram Ronghang ke aimalo lasi initiative chentha kali pote kevangjilang arni ke kesung phopik alang lapen ladak abang ke laso dolong pen ajok ketangte pen ajok komane komane abang ke apran kedam amui kedam ta dolo. Apotsi kevangjilang arni abang ke council authority abang ta labang initiative endunpo pusi ningthelo. Lapen jongsi klemklelang putame ilitum Karbi Lo Charli Asong pensi labangso dolong patangji aphan nelitum batai thom phli bak dolo memorandum ke submit sitame pini arni sa mane abang ta well initiative en-edet authority abang ta. Labang ningduk pratlo si kevangjilang ko pini keningje nang dothulang patangte labang nelitum ningje thupo sitame non tongsekot abang ke patang serak nangpo abangsi nelitum abang ta authority aphan appeal pilo. Kedamtang non pura petang ponpedet. Lasi aphrang a contractor tong chokche ma mate non dobom contractor tong chokche ma mate koson nangtum pu-ik a? Contractor alam abang ke lalo je Komane kechokche, komane kehoihe abangke nelitum chinidamdetlo, nelitum pini data survey. Lasi nelitum thekdaklo, lake kechokche dokok pusi non tangdetlo. Si komane a contractor chopanglimdet dokok pulo tangte authority pensi lake punishment pinangpo. Authority pensi law and order atum ba Karbi Anglong authority atumsi labangke initiative nangpo. Si nelitum abangke as a students pada isi a pressure group chot apotsi labang nelitum pressure pi-olo, documents nelitum as a memorandum submit piklo, same pini Karbi Anglong Autonomous Council initiative en-edet ke department itself involved dokok ma, lasi nelitum arju nangkokpo. Si pini arni abangke komane Autonomous Council atum akethe keding atum abangke sungverve so tovar ke. Athe dak kesung keboi nangke dak arat atum lapen kaike osomar atum daily wages aso kedam ke abangke osomar students atum ansi nelitum kematha. Si jongsi Karbi Anglong Autonomous Council CEM sir same chinghonduk potenge osomar aphan chinghonduk pulo tangte tovar abang tongsekot pen pa fulfill pinon lapen komat a contractor ma, lake isi stipulated time en pen patangdetpo aphansi chiningrilo. Kardom.